Maksimova ja tipus number 20 Emma Treiberg. Avavile on kõlanud. On otsinud seda palli ette. Praegu tegelikult, kui me juba enne rääkisime sellest, et naiskonna rivistus on täienenud Kalevil, siis peale löök ja Marilis Lillemäe selle hooaja 2020 naiste jalgpallis esimene värav superkarika mängus. Ja tundus, et hakkas ikkagi tsenderdama vasaku jalaga sealt. Palli taga number 20 Riina Mürkhain, mille on kõlanud. Ja riputab selle palli kasti peaga Maria Orav vahel. Jaa, on seis 2-0. Maarja Saulep, teise värava autor. Maarja Saulep. Ja Maarja Saulep teeb oma tähistust, kes jälgisid Flora Naiskonna Instagrami kontot. Siis olete kursis, et Maarja lubas teha tähistuse. Täpselt sellise, mis rahva poolt populaarsemaks hääletatud. Ja õnneks ta sai endale sõbranna ka juurde, kes lubas temaga seda teha, kelleks on siis Kelly Rosen. Otse värava alla ja Saran Läänme sai tagasi tuleva palli. Ketti Jungpuu. Ja... Oi ja Saran. Ei, vabandust, see oli nüüd Kristiina Tullus. Ja tundus, et tegelikult Ketti Jungpuu läks peale lööma, aga seal sisekülge ei tulnud nii tugev. Maandus täpselt Maarja Saulepi jala peale, kes siis andis sellise drop söödumoodi puute siis Kristiina Tullusele ja siis on 3-0. Kindla peale, et seetõttu peavad ka Kalevi ääreründajad langema alla poole. Nii ja tuleb nurga löök. Ui, kui ilus! Katrin Loo! 4-0. Loora juhtimas superkarikas 2020 finaalmängu. See on nüüd selline õpiku nurga löök, et kohtumise 65 minutit ja endiselt on Flora naiskond teinud. Ja Saran Läänme on minemas üks ühele väravaiga ja seis on 5-0. Saran Läänme selle hooaja ja üle pikkade aastate nüüd esimene värav. Ja külma närviga lahendatud. Ei küll Kalevi kaitse peale. Ja keerab maha Emma Treiberg Jessica Oleksini pealt ja on minemas üks ühele. Kikas on tal kaasas. Otsustab või ise minna. Ja jõuab löögile suurepärane värav. Suurepärane individuaalne ründatöö Emma Treibergi poolt. Ja veel milline üllatus ja mängu lõppu 87. minutil Emma Treiberg võtab palli. Vaatab, kus on värav. Ja lihtsalt... Aga jääb Kalevi mängija kikas peale. Ja on kõlanud mängu lõppu vile seisuks on 2020 aasta Superkapi võit on Tallinna FC Flora seisuga 5-1 võitnud mängu.